Tír na nóg Labhrás leprechaun. Hír Chris. Sa Labhrás go cráite. Tarcaithe cuaig fund agus géine rá fund. Tá sin iontach béir. Cá bhaid mé duine na nullag. Cheannaigh sé gcóislín beo agus thug go bhaile le sé. Rinne sé púdar dríochta, chun an gcóislín a ráú agus thug dó é. Caithe sé gur stiff iontach láidir é mar dás an gcóislín gan éon bhuail. Léim sé den bhórg agus thug sé faoin got bíon rud nua. Beo leis an got an doras amach cos an áde agus an Ghé Mhór a hála, chuair siad ceangailte san olaflic. Níor a bhis aige cad do bhuail é. Is an sin a thosaigh an trangla me geart. As an Ghé Mhór sneachta chaisiad an áde, tháinig liúine, grá buíocha agus míleanna. Ach, bhí gach aon duine sásta i nDéarán na dála. Dúirt an talamh agus taghaín le Labhrás go raibh an duine go ríomhrá. Níor a bhis ag an ngé.